Оттон Ярославскай аатынан музейга Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт быыстапкалар, экспозициялар тураллар, араас дьаһаллар ыытыллаллар. Ол курдук Уус Алдан улууһуттан сэриигэ кыттыбыт үс уордьан кавалера Дмитрий Аммосов туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Салгыы кэлэр сюжетка көрүн. Дмитрий Федорович Аммосов Уус Алдан улууһун бастакы хомууругар түбэһэн сэриигэ аттаммыта. Москва анныгар уонна Старай Русса хайысхатынан 2 сыл сэриилэһэн кэлбитэ. Алгыстаах Митрей диэн киниэхэ анаммыт кинигэтин уола Владимир Аммосов суруйан хомуйан таһаарда. Бу күннэргэ биһиги аҕабыт сырдык кэриэһигэр анааммыт кини сэриилэспит сылларын туһунан мин бэйэм сэһэн суруйдум. Маны сэргэ хэттуон ахтыы киирдэ. Ону сэргэ Курбаах нэһилиэгин аҕа уустарын төрүөччүтүн туох баар олохтоохторун туһунан бүтүнүүтүнэн биэс көлүөнэ этабы бүтүнүүтүн ылан аҕабыт суруйан хаалларбыт материалын бэчээттээммит кинигэ таһаардыбыт. Маны сэргэ төрдүс страницанан буолла бу аҕабыт суруйбут сэһэннэрэ киирдилэр. Кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлбит Дмитрий Федорович биир дойдулаахтара, бииргэ бодороспут, доҕордоспут үөлээннээхтэрэ, хаан-уруу дьоно кини ураты олоҕун ахтан-санаан аастылар. Олор истэригэр биллиилээх кырдьаҕас суруналыыс Дмитрий Пухов, доруобуйа харыстабылын миниистирэ буола сылдьыбыт Иван Местников, сэрии кыттыылааҕа Феодосий Бурнашов уонна да атыттар кыттыыны ыллылар. Сэрии, үлэ бэтэрээнэ, Кыһыл Сулус, Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орденнарын кавалера Дмитрий Федорович Курбуһахха 15 сыл устата Совет председателинэн үлэлээбитэ. Уонна Саха сиригэр бастакынан Совет председателин ортолоругар Ленин орденынан наҕараадаламмыта. Кини тоҕус оҕо аҕата этэ, отуччалыы сиэннэммитэ, хос сиэннэммитэ. Кинигэҕэ өссө бэтэрээн бэйэтин мөссүөнүн, саҥатын-иҥэтин көрдөрөр иһитиннэрэр видеодиискэ киирдэ. Бэртээхэй дизайннаах кинигэ 205 экземплярынан таҕыста. Иннокентий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.